gadw yn gynnes, ac wefusau dy gadw ar dan, gen I bopeth I blas. Just ar y ffordd nôl I Gaerdydd, to stop here at Whistle Stop Cafe, usual John Derek Rees. Dyma ni, Whistle Stop Cafe, just yn cyflawni un o breuddwydion, lifelong dream o cael stopio yn un o'r establishments yma, un o'r sefydliadau. Mwynhau, sausage and bacon sandwich, £1.80, lovely. Dwi angen sat nav, dwi angen sat nav, dwi angen sat nav, I gyrraedd dy galon. Gwelais fachlyd ar leffrau Mount Etna, a gwelais eira a strydoedd Beijing. Dwi di rowlio sigars yn Havana, ond ma' na un lle na fedrai ddim mynd. Dwi angen sat nav, o dwi angen sat nav. Mae'n ffodus radio wedi torri gan bod jumpstartio'r car, a felly dyma'r sound system newydd sy'n cael ei defnyddio ar ffordd lawr I Gaerdydd. DJ High Tech. Right, just dangos I chi sut gafodd y sound system I wneud, MP3 player, mewn i'r jack adapter bach yma, mewn fan hyn. Your average jack lead wedyn, just mewn i'r twll, mewn i'r mini amp DJ. Golled y gariad yn cynnal, a dwi ar groesffordd